Halò! Fàilte air ais gu Barrachd Fiosrachaidh, còmhla riumsa, Àdhamh Lees. Tòisichidh sinn an dàrna earrann le bhith a' toirt sùil air na tha daoine ag ràdh mu dheidhinn na ciad earrainn. Bha feadhainn beagan teagmhach gu bheil an t-inneal agam gu tur tuaireamach, leis gur e Gàidhlig a' chiad chuspair a thagh e ann am Pod-craoladh na Gàidhlig. Uill, na gabhaibh dragh, tha mi ag èisteachd ribh. Nuair a bha mi air chuairt leis a' chù sa mhadainn an-diugh, thàinig beachd thugam mar a chuireas mi ceart e. Seo cuspair tuaireamach an latha. Tha, 's e coin an cuspair a th' againne an-diugh. Ma dh'fhaodte gu bheil cù agad mar pheata, no 's dòcha gur e cù a th' annad fhèin. Mas e cù math a th' annad, nach tu a tha modhail, is toil leam an collar ùr agad. Thòisich mac an duine agus coin a' tighinn còmhla ri chèile o chionn barrachd air 20,000 bliadhna, nuair a bha madaidhean-allaidh a' fuireach faisg air campaichean de dhaoine. Bhiodh na madaidhean-allaidh a' faighinn beagan feòil, agus airson sin bhiodh iad a' toirt rabhadh dhuinn mu bheothaichean cunnartach eile. Agus san latha an-diugh bidh coin fhathast ag innse dhuinn mu chunnartan mar phostaichean agus daoine air rothairean. Tha coin dà uimhir nas fheàrr air blas fhaighinn agus 40 uimhir nas fheàrr air fàileadh fhaighinn na daoine. Bidh cuid de choin a' cur nan sròinean iongantach seo gu feum, le bhith ag obair mar choin snotaidh, sniffer dogs, is iad a' lorg bhomaichean no drugaichean. Ach ma chunnaic thu cuid dhe na rudan air a bheil an cù agamsa a' faighinn fàileadh, 's dòcha nach biodh tu ag iarraidh sròn cho math sin a bhith ort. A bharrachd air coin snotaidh, bidh coin a' cuideachadh dhaoine ann an iomadach seòrsa obrach. Tha sinn uile eòlach air coin-chaorach agus coin-iùil, guide dogs, ach dh'obraich feadhainn eile mar speuradairean, cleasaichean agus luchd-poilitigs, well, coin-poilitigs, tha mi a' ciallachadh. Ach ma tha thu fhèin eadar dreuchdan an-dràsta, na biodh am farmad ort. Tha an unemployment rate am measg nan con fhathast fada nas àirde na am measg mac an duine. Ma dh'obraicheas tu gu cruaidh, feumaidh tu cluich gu cruaidh cuideachd. Agus nuair nach eil iad ag obair, tha coin an sàs ann an tòrr chur-seachadan eadar-dhealaichte. Bho bhith a' taisbeanadh agus a' dannsa aig Crufts, trusadh nan caorach aig co-fharpaisean air feadh an t-saoghail, no a' leum far dogaichean air telebhisean anns na Stàitean, tha beathannan nas inntinniche aig mòran coin na tha agam fhìn. Saoil cuin a chluinneas sinn mu dheidhinn camanachd nan con air Spòrs na Seachdain. Rud eile a mhothaicheas tu mu dheidhinn coin, 's e sin cho iomadach 's a tha iad. Tha timcheall air 400 breed de chù ann, agus tha diofraichean mòra eatarra, gu fiosaigeach agus anns na buadhan aca. Bhon Chihuahua aig 1 chileagram a chuideam gu Mastiffs a tha a' ruighinn barrachd air 100 cileagram, agus Great Danes a tha a' streap ri 4 troighean aig na guailnean, tha cù ri fhaighinn aig a h-uile meud. Seo air sgàth 's gun deach am breedadh gu taghach, selectively bred, a rèir na bha sinn ag iarraidh bhuapa. Ged a tha Chihuahuathan nas coltaiche ri tubaist uabhasach na rudeigin a chruthaicheadh tu a dh'aona ghnothach. O chionn ghoirid, tha daoine air a bhith a' taghadh airson buadhan a tha gam fàgail nam peataichean matha. Nàdar math socair airson a bhith mar phàirt mholach an teaghlaich. Ach san àm a dh'fhalbh, bha daoine a' taghadh airson buadhan a bha gam cuideachadh le obair no spòrs. Mar eisimpleir, chaidh bulldogs no tarbh-choin a bhruidheadh gus a bhith a' sabaid le tairbh. Uill, a' coimhead air cuid de tharbh-choin san latha an-diugh, tha e coltach gur e na tairbh a bhuannaich aig an deireadh. Nise, ciamar a tha coin, ar caraid ceithir-chasach, ceangailte ris a' chànan Cheilteach againn? Ceist chudromach, a charaid chòir. Cluinnear coimeasan le coin ann an iomadh abairt. 'S e cho sgìth ris a' chù a' chiad fhear a chuala mise, ach cluinnear cuideachd cho fliuch, fuar, acrach, gòrach agus dìleas 's a tha an cù. Saoil am biodh iad fhathast cho dìleas nan robh fios aca mar a bha sinn a' bruidhinn mun deidhinn? Tha coin a' nochdadh cuideachd ann an seanchas nan Gàidheal. 'S e Cù Chulainn an cù as ainmeile, ged nach e cù a th' anns an idir. A rèir na sgeulachd, rugadh e Setanta, mac Lugh, a bha na leth-dhia. Cuiridh mi geall gun do bhuannaich e iomadh argamaid aig an sgoil mu cò aig an robh an t-athair as cruaidhe. 'S e Cù Chulainn a th' aca air, air sgàth 's gun do mharbh e an cù-geàird ainmeil aig duine air an robh Culann. Às dèidh sin, gus rudan a chur ceart le Culann, dhìon Setanta stuth Chulainn ag obair mar Chù Chulainn. Sin an dreuchd a rinn e nuair a bha e na dheugaire, ach tha an t-ainm sin airsan fhathast. Beagan mì-chothromach nam bheachd, chan eil daoine fhathast ag ràdh Balach Pàipeir riumsa. Rinn e iomadh rud nas inntinniche na sin na bheatha, fada cus airson a' phod-chraolaidh seo. Chaidh e dhan Eilean Sgitheanach uair, far an robh am ban-laoch Sgàthach ga thrèanadh ann an sabaid. Bha barrachd rùm aig an àm airson a leithid, leis nach robh uiread de mhotorhomes ann. Nuair a bha e gu math feargach, thàinig staid sònraichte riastradh air, agus fhuair e cumhachd os-nàdarra. Beagan coltach riumsa nuair a chanas daoine ann an Alba, cha robh Gàidhlig ga bruidhinn an seo a-riamh. Sin e, mar sin. Ma tha creutair meadhanach mòr molach a' fuireach san taigh agad agus chan e cat a th' ann, 's dòcha gur e cù a th' ann. An caraid as fheàrr aig daoine, mar a tha iad ag ràdh sa chànan eile. Agus, leis an àireamh de choin san Rìoghachd Aonaichte ag èirigh cha mhòr cho àrd ris an àireamh de chlann, tha e coltach gum bi an dàimh shònraichte seo buan san àm ri teachd. Uill, tapadh leibh airson èisteachd a-rithist, a chàirdean. Agus tha mi an dòchas gun coinnich sinn san ath earrann, nuair a gheibh sinn barrachd fiosrachaidh air cuspair tuaireamach eile. Tìoraidh an-dràsta.